Hola angelitos y demonios, hice este video para que se den cuenta de toda la maldad que cabe en una sola persona. Y es que no puedo creer que exista gente tan mala. ¿Cómo es posible? No puedo creer que alguien haga esto. ¿Qué hizo el gato para merecerse esto? Chicos, si ustedes tienen mascotas, por favor, no hagan esto. Quieran a sus mascotas. Yo también tengo mascotas. Miren, esta es mi gatita y mis perros. Nunca les haría eso. Bueno, esto es todo por el video de hoy. Gracias por ver. Adiós.